Aleluya. Da raica sara na noda lesoni. Mataka vinaka nikua. Na iulutaga au vunau kina na macawa sa oti. Vinakata meu kauti keda na Bible study se na Sunday school nikua, da wasea vakamatailalai vakavinaka. Josua na wase 14. Josua na wase 14. Tikina ga e 11 kei na tikina e 12, ke tautauvata na nodaru iVola Tabu. Drau ni pepa e 249 na veiyalayalati makawa. Josua 14, tikina e 11, 12. Kaya na vosa ni Kalou, o yau se kaukauwa tiko edaidai, me vaka na siga a talai au kina ko Mosese. Na noqu kaukauwa edaidai sa vaka na noqu kaukauwa ena siga oya. Meu lako i valu, se meu lako yani, se meu lesu mai. Ia oqo, mo solia kina vei au na ulunivanua. Ka vosa kina ko Jiova ena siga koya, ko a rogoca na siga koya ni ra tiko kina na luve i Anaki ka sa lelevu, ka vakabai vakakoro, na tikina beka, kei au ko Jiova au na qai vakasavi ira sara. Me vaka sa kaya ko Jiova. Meda tamata duatani. The challenge this morning is to be different like Caleb. Caleb e sega ni agilosi. Caleb e sega ni dua na parofita levu. Dua ga na iliuliu ena nona mataqali mai Juta. Da rawa ni vulikica e duatani, na cava na vakasama qo ni duatani, baleta ni 5 na milioni vakacaca na tamata ra vakabulai. Millions of people. Era sereki e dua na bogi. Na ilala levu qo era raica na kaukauwa ni Kalou e matadra. They witnessing the power of God in their lives. Rogoci au vavinaka. Ra sereki, ra vagalalataki, ra papitaiso, tukuna vaqo o Paula vei ira na Iperiu, o ira qo ra qai sabolo ni papitaiso ina Wasa Damudamu. Qai lako mai na duruo ena bogi kei na siga, na 40 na yabaki. Na bukawaqa, na duruo ena siga, duru bukawaqa ena bogi, me vakaraitaki koya tu na Kalou ena nona cakacaka mana ki na nodra bula qo. Ka ni rarawa meu tukuna vei kemuni na veiwekani, o ira na ilala milioni qo, na ilala levu qo, turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, era sega ni yacova na vanua yalataki. Kelevi ga e duatani. Da sinai tu na loma ni valenilotu qo. Udolu, drau. Na bolebole, turaga kei na marama, na vakavuvuli ni Veiyalayalati Makawa, na Veiyalayalati Vou, turaga kei na marama, na Kalou sega ni dau concern na naba. Ia mo tamata duatani vata kei Kelevi. Kena vakamacala, na ivola qo, na gauna ra sa lako tiko kina na Isireli me ra sa lai butuka na nodra vanua yalataki. E gusuna mai o bei Eparama. Kacivi ira mai. Lako tani mai Eparama, biuta nomu vuvale, biuta nomu qase, biuta na nomu kalou. Lako ki na vanua qo, au na cakava qo, au na cakava qo, au na solia e dua na vanua yalataki, au na qai vakamatanitutaki levu. Sa oti e vica na drau na yabaki qo, turaga kei na marama, sa mai yaco na vosa ni yalayala oya ena siga daidai. Na vakasama ni vosa ni yalayala, turaga kei na marama, e sega vakadua ni lasu na Kalou. Na ka e cavuta, na ka e yalataka, na ka e cakava, e rawa ga ni vakayacora na Kalou. His promises, his covenant. But the issue here, the issue here, ko ira na tamata yalataki me nodra ya. Na 40 na yabaki a kauti ira na Kalou me vaqeya, ni vosota, ni vosota, vosota kaukauwa. Au vakasamataka tiko na mataka lailai nikua meu cavuta se sega, ia kena vosa dina sara ga vakaivolatabu ya. E vakarusai ira taucoko na Kalou. Sa qai lako tiko mai qo e dua na itabatamata, o ira na itabatamata qo me ra sa qai mai lai tawa vanua, me ra sa mai wasea na vanua. Na bibi ni tabatamata vou, na ivakavuvuli qo, na ivakavuvuli vei keda na mataka vinaka nikua. Kua ni nanuma o keda na itabatamata qo, meda sa nanuma o keda qo na tamata digitaki, era na vakayagataki keda na Kalou, na noda gauna qo, kevaka eda vakawelewele. me vata kei ira na Isireli. Kevaka eda talaidredre me vata kei ira na Isireli. Kevaka da dau vakatitiqa me vata kei ira na Isireli. I'm sorry, my friend, to tell you. There's a young, another generation. Baleta na Kalou ena via cakava ga na ka na ituvatuva e rawa ni vakarautaka. Na vakarautaka tale tu. Dua na itabataba tabu. Na qase oqo o Ilai mai Sailo, na tamata bete, eratou nona matavuvale a kacivi mai. Nona vuvale. Me ratou mai veiqaravi na valenisoro. Rua na luvena tagane. Na nodrau cakacaka, rau vakacacana na icabocabo ni soro, rau compromise, rau vakamadua, rau nanuma rau ni rau sa, turaga kei na marama, sega ni kila na Kalou e dau vakarokorokotaka ga na tamata e vakarokorokotaki koya. Sega ni kila tiko na qase o Ilai na italanoa kei Samuela kei iratou na luvena, sa vakarautaka tale tu na Kalou e dua na boy lailai na yacana o Samuela. Vei keda na veiliutaki, liuliu ni cell, liuliu ni coordinator, talatala, liga ni veiqaravi, na itutu qori o na sega ni tiko kina tawamudu, e dua sa vakarau tu, sa vakarautaka tale tu na Kalou. Kevaka o vakawelewele, kevaka o dada tuvu, kevaka o tawa vakabauta. Na bolebole na mataka vinaka nikua, meda tamata duatani. Na noda itabatamata na itabagauna. Sa tu qo na valenilotu levu i Saruda sa mai yaco. Se levu tu na ka me vakayacori na ituvatuva, na raivotu, na tatadra. Au masu ena mataka vinaka ni siga daidai, meda yacova na tatadra oya. E kaciva tiko nomu bula, nodaru bula, meda tamata duatani. Sega me sa veisau kemu irairai. Veisau na nomu lotu, veisau na valenilotu. Sega. Nomu vakarau ga ni qaravi Kalou, vakarau ni nomu vakabauta, vakarau ni nomu raica na Kalou. Sa duatani mai. Kerea mo lululu mada ga, o tiko ya Samu. Tu na vua. Kena gauna oqo me daru duatani. Challenge is to be different, eh? Na generation vou oqo qai talanoataki tiko kina na turaga oqo. Turaga yaloqaqa. Dau bolebole. Au rawa ni kaya na mataka vinaka nikua, e dusidusi vinaka. E kerea vaqo o Mosese, mo lai matavuni, ni digitaka mai, mai vei ira na 12 ni yadua mai. Ratou na mataqali Juta, na mataqali turaga vei ira na Isireli. Ratou digitaka mai na turaga qo. Da vakadikeva mada na nona bula na tamata ni Kalou qaqa oqo o Kalevi, ka rawa ni da vuli mai kina ena noda vuli tiko ena mataka lailai nikua na noda Sunday school. Cavuta tiko na macawa sa oti, meu cavuta qo, wasea na wasea vakavinaka. Meda tamata duatani ena ivakarau ni noda vakabauta. Meda tamata duatani ena ivakarau ni noda vakabauta. We must be a women and women, men, young people of faith. Kaya vaqo na iVola Tabu ena Iperiu, o koya e torova na Kalou e dodonu me vakabauta, me vakabauta, me vakabauta ni sa bula ko koya, e dau saumi ira, e dau valaveti ira, e dau taleitaki ira. O ira era sa vakabauta. That's been the name of the game, my friend. Ena noda veiwekani, ena noda qaravi Kalou, ena noda vakaitavi, ena noda itavi, eda kacivi, eda digitaki kina, turaga kei na marama, e kaciva tiko na Kalou na ivakarau ni nomu vakabauta. Kaya na Turaga o Jisu, o koya tamata lailai sara. Dau vakayagataka vakalevu na Turaga, dina ni ka lailai, tekivu e rawa ni tete me levu me vunikau. O koya rawa ni kaciva na ulunivanua. Toso, toso, me vakarau ni vakabauta. Au rere vakalevu, turaga kei na marama, ena veisau sa lako mai qo, sa levu vinaka na noda valenilotu, levu na yaya eda volia. Koya qo, totoka qo, da organize vakavinaka. Ia na main thing levu duadua, na mataqali tamata vakabauta vakacava o iko, tara tiko kina na Kalou. Da raica na nona lesoni, na tikina e 6, tikina e 7. Meu wili yani, raica na nona iVola Tabu, e. Era sa qai lako mai vei Josua e Kilikali ko ira na Juta ka kaya vua ko Kelepi na luve i Jifuna na Kenisaiti, E qase, o sa kila na vosa E kaya vei iko na tamata ni Kalou ko Jiova. Kila vakavinaka sara tu ga o iko. Na vosa ni Kalou e a cavuta na Kalou ena gusu i Mosese me baleti kedaru. Raica, sa 45 na yabaki, au se 40 ya. Sa 45 tale qo, 40 ya, 85. Au se maroroya. Dua na ka turaga kei na marama ena vakasama ni vakabauta ena noda lesoni. What kind of faith that Joshua talks about in the context, na italanoa? Dua, da raica i ke, na nona dau vakamareqeta ka dau maroroya tu na vosa ni Kalou na qase qo. Na nona bula, na nona veiliutaki, na nona veiqaravi, na yabaki vica sa oti, me lako tiko mai, dua na ka eda raica vua. E vakamareqeta ka maroroya na vosa ni Kalou. Cavuti vakavica tiko na lesoni, wase 14, qai lai raica i kea. Na vosa ni Kalou, na vosa ni Kalou, na vosa ni Kalou, na vosa ni Kalou, turaga kei na marama. Sega wale ga ni dau vakamareqeta na vosa ni Kalou. Na nona bula, na nona toso, na nona veiwekani, na nona veiqaravi. Na nona vakaliuca na vosa ni Kalou me kabasi, me idusidusi ena nona bula ena veisiga. Tou rai yani na 10, na nona itokani. Woo! Na tuwawa. Tai. Na bai lelevu. Raici iratou, keda qo, eda sa na vaka na vodre, eda sa na mate, eda se na druka. Ratou qai kauta mai na le 10 na itukutuku ni veivakayalolailaitaki. E yaco kina na cudru ni Kalou me ra 40 na yabaki na nodra vosa kudrukudru ena siga edaidai. Sega ni vakataki Kelevi, qai tucake o Kelevi. Era via tucake me via vaviriki rau. Rau qai tucake o Josua, koya e vola na ivola qo, kei Kelevi, koya e veitalanoataka tiko vaqo, qai tukuna vaqo, sega. Na nona dau vakaliuca na vosa ni Kalou, ni o koya na tamata lalai sa yalataka tu ena ivunau, ena vosa ni Kalou, era dau rogoca, dau vunautaki. Ena nodra valenisoro, na vanua oqo sa solia tu na Kalou vei Josua, na vanua oqo, na vanua yalataki, na vanua ni wai ni sucu kei na oci, na vanua kece e butuka na yavana, na vosa ni Kalou yalataki. Sa na solia vei ira. Kena ibalebale, baleta ni vakaliuca na vosa ni Kalou, sega ni raica na tuwawa, sega ni raica na ulunivanua, sega ni raica vaqo, tu na vaqo na nona vakatutusa. O ira oqo eda vaka na keda madrai. Sa kaya na tamata ni sa sega ni rawa, sa sega na cakacaka. Ia o ira na tamata vakabauta, dina, vata kei Kelevi. O ira na tamata era dau maroroya na vosa ni Kalou. O ira era dau vakatara na vosa ni Kalou ena nodra bula, turaga kei na marama. Sa tukuna tu vaqo ka sa sega ni rawa, sa sega na cakacaka. Ia na tamata vakabauta, baleta ni vakabauta na Kalou kei na vosa ni Kalou, vosa ni yalayala e bula tu. Kina mada ga sa sega na cakacaka, na Kalou e rawa ni dolava tale e dua na katuba, solia e dua na cakacaka vou. Na rarama kei na dina ni vosa ni Kalou. Baleta o keda na tamata yalataki. Vei keda na veiwekani na mataka vinaka nikua. Na bolebole, 2024. Kaya na iVola Tabu, sa na batabata mai na loloma ni Kalou. Na levu na tamata lotu ena vuki tani, apostasy. Levu na tamata ni Kalou, na loma ni valenilotu, era sa qarava tu ga na Kalou ena nodra ivukivuki. Sa yali na kena kaukauwa. Dina. Ena vakasama ni vakabauta, turaga kei na marama, e dua na ka dau ririko levutaka tu na Turaga o Jisu. Au na lesu mai, na karua ni noqu lesu mai, au na kunea li se tiko na vakabauta vei ira na noqu tamata. In fact, in most of his miracle and performance of his mighty work, e so na vanua Sa dau withdraw mai na Turaga o Jisu. Kaya o ratou na dauvolavola na kosipeli, baleta na nodra tawa vakabauta. E bale. Na wekaqu bale mai yanuyanu sa vaka sara ga. Tamata vakabauta. Na bolebole vei keda ena mataka vinaka ni siga edaidai. 2024, tu na ituvatuva. Tu na tatadra ni Kalou vei kemuni na gone vuli, kemuni na cauravou, kemuni na gone yalewa. Aleluya. Na iwiliwili levu, na Kalou e sega ni dau vakarautaka tu ga na wiliwili levu. Ena mataka vinaka nikua, kua ni mai vakawiliwili. Na cana vei keitou mai Yasawa, na vakasosoua. Na masu ena mataka vinaka nikua, mo tamata duatani. Mo cauravou, gone yalewa, duatani. Sega ni duatani kemu rairai kina nomu ivukivuki. Meda marama, turaga, tama, tina, liuliu ni cell, liuliu ni WM, duatani na cava, duatani na noda vakabauta. Vulica na nomu bula, mo dau maroroya na vosa ni Kalou. Aleluya. Ena nomu bula ena siga edaidai. Okata na vosa ni Kalou, ka vaqo na noda lesoni ena mataka vinaka ni siga edaidai. Meda maroroya na vosa ni Kalou. Ka na vosa vakaibalebale, sa vaka na oni. Kena kamikamica, na kena talei na vosa ni Kalou na noqu vakamareqeta na vosa ni Kalou na noqu bula. Me idusidusi, me noda kabasi ena veisiga na vosa ni Kalou. Da sa bula tu qo ena gauna ni dodonu, o human rights. O cei e donu? E vakavuvuli ni iVola Tabu se na ivakavuvuli sa lako tu mai nikua. Keda tautauvata. Ia, da tautauvata na keda irairai. Human rights and all the rights. But this is one of the mistake in the book of Joshua and the book of Judges. Rogoci au sara mai vakavinaka. Na human rights. E cavuti vaka-14 ena Dauveilewai na vosa oqo. A ra sa cakava ga na veika sa dodonu vei koya. Muni na marama. Sa donu sara ga na ka au sa nanuma tiko qori. Na mataqali rai qori, na mataqali vakabauta qori. Kemuni na cauravou, kemuni na gone yalewa. Au lako tiko mai koronivuli. Vapuro meu lako sobu tiko mai koronivuli, au vodo tiko mai na basi. A oso na basi. A curu sara mai e dua na turaga ni Idia. Na oso ni basi a lako mai na turaga ni Idia, me yacova sara, sega ni bau dua sara. Na bau tu cake se bau solia vua e dua na gap. Yaco mai, au sa qai vakatovolei iratou, ratou na vica na youth. Au kila tiko form five. Koronivuli, tiko vale ga qo na sega ni cavuta. Boys. O keda na iTaukei. Na noda itovo dina eda vakavulici mai. Sa lako mai o ira na qase, da tucake. Solia vua. We are different because of our culture, our identity. Sega ni mera mai o ratou na le tolu, au shock sara ga tu, ratou na boys o ratou tale tu ga. Talatala. Keitou sauma tale ga na neitou vodovodo. A turaga qo, vei kemuni na veiwekani, e outstanding tu na nona bula, e talanoataki tu, e tukuni yalotaki tu vei keda na itabatamata qo, na ivalavala ni nona vakabauta, dua, vakamareqeta na vosa ni Kalou. Veisiga, veigauna, sa lai vakaluveni, sa vakamakubuni. Qo na, da veitalanoataka tiko qo na tavale i Mosese, na nona navina i Mosese qo, baleta o koya qai wati Miriam. Sa dina mada ga ni cudruva, cudruvi o watina. Baleta na nona rebel vei tuakana o Mosese, na nodratou veitacini kei Mosese. E dodonu me affect-taka na nona bula, na nona qaravi Kalou, sega, turaga kei na marama. Na turaga qo, na nona sega wale ga ni dau maroroya na vosa ni Kalou, na nona kabasi tu ena veisiga ni nona bula vakatama, vakaveiliutaki ena yavusa o Juta, e vua na tamata digitaki me liutaki koya tu na vosa ni Kalou ena siga edaidai. Na bolebole ena mataka vinaka nikua. Levu na domo sa vakarorogo tu nikua. Vuravura. Au masu ena mataka vinaka nikua, e cavuti beka vakavava, qai raica na wase e 12. Sa kaya ko Jiova, me vaka na vosa i Jiova, me vaka sa biuta na Kalou ki yaloqu ena siga edaidai. Meda tamata, turaga. turaga, marama, cauravou, qaqa ni Kalou ena siga edaidai ena vuku ni noda vakabauta. Kerea meda vakasosomitaka vua na Kalou. Sega wale ga ni tamata vakabauta. Kena ikarua, meda tamata duatani ena qaravi ni Kalou ena nona yalodina. E? Men and women who serve God wholeheartedly, e? Meda tamata duatani ni qarava na Kalou ena yalodina. Tikina e 8, 9, 14. Me wilika mada ni vei keda. Tikina e 8. Ia ko iratou na wekaqu, eratou a, da wilika vata, rua, tolu, tikina e 8. Awa, awa. Rua, tolu. Ratou na ilala tini oqo, noqu itokani, eratou sa lako mai ka vakadatuvutaka na milioni na tamata. Ia o yau ga, o yau ga, o yau ga, o Kelevi. Mai na mataqali i Juta, na Kenasaiti. Au sa muria sara tiko na vosa i Jiova na noqu Kalou ena yalodina. Tikina e 9. Tikina e 9, rua, tolu. Sa bubului kina ko Jiova, o Mosese na tamata ni Kalou, ena nona ivotavota baleta ni qaravi Jiova o koya ena yalodina. Tikina e 14, da wilika tale. Rua, tolu. Men who serve God wholeheartedly. Dua, da raica eke na nona dusidusi vinaka o koya ena nona mataqali o Juta na veiliutaki. Au vakaraica tiko na nona bula na turaga oqo. Koya oqo e susu vakaluveni yale, o tamana oqo luve i Jifune. Ra so era tukuna na commentators ena scholar, era tukuna vaqo, o koya o tamana vakacabecabe oqo. Mai susugi koya. See, he comes from a broken family. Koya na tamata vakaloloma. Mai ravi tu ga, mai gauna susu tu ga. So tale na ivakadewa era tukuna koya oqo e sega ni kai Isireli. Koya kai Kenani. Nodra biubiu mai na Isireli mai Kenani, me ra sa lako i Kenani, turaga kei na marama. Ratou qai curu kina, e levu na tamata ra join mai, na ivakabauti tale ga ni curu tu mai. And why? Na cava ga e curu tu mai kina o koya ena italanoa ni Vola Tabu? Na cava e volai tu mai kina o koya ena veiliutaki ni mataqali Juta, na mataqali turaga, na mataqali ni Mesaia, na mataqali ni tui? Ka vaqo na iVola Tabu, ena sega ni yali na veiliutaki kei Juta, ena lako mai kina na veiliutaki ka tawamudu. See? Royalty and king comes from Judah, my friend. But here, talanoataki tu qo e dua na turaga, e dodonu me disqualify-taki. Baleta o koya e sega ni kai Isireli dina. Na turaga qo e sega ni dodonu me nona ivotavota, baleta ni susu tu vakaluveni yali. Cavuti vakavica, cavuti na vakarua, cavuti na veitabatamata vou mai tawa vanua oqo, ena cavuti tu na yacana, turaga kei na marama. E vakatolu ena noda lesoni, baleta ko Kelepi sa muri Jiova ena yalona taucoko. Na idusidusi vei keda ena mataka ni siga edaidai. Me vakarau ni nomu yalomu, nomu cabori iko vua na Kalou. E via tukuna tiko o Kelepi na siga daidai, keda na tamata vakabauta, keda na tamata lotu qaravi Kalou, sega ni dodonu meda vakavo tale tiko na noda dau qaravi Kalou. Na mai cabocabo ni soro, sega ni lako mai, mai cabori iko tiko veisiga, veimacawa. So baci lesu tale, o mali malumalumu, vakaveitalia, lesu mai. Kaciva tiko na qase qo meda cabori keda, totally devoted to God. Na vakasama na Veiyalayalati Vou, dua na issue qo e confront-taka vakalevu o Jisu. Baleti keda na tisaipeli, follower of Christ. Da vakamuri Jisu tu ga baleta na cakacaka mana. Da vakamuri Jisu tu ga me na ka me baleti keda, meu vakalougatataki, meu bless-taki, meu cakacaka vinaka, meu vakamotoka. Vakacava ke kau laivi na motoka? Vakacava ke o saki mai na vanua ni cakacaka? Vakacava ke sa tukuni vei iko sa cegu nikua? O na qaravi Jiova tiko ga ena nomu bula, turaga kei na marama. Da raica na idusidusi nei Kelepi. Ni qai cavuti mai na ka, sa biu mai o koya i liu, ratou biuta mai na nona ijiuta, na nona mataqali, baleta na cava? E a tu na veiliutaki vinaka. O ira na vola kawa bula dina, ijiuta me ra tu cake mai. But they prefer to choose this Gentile. Au masu na mataka vinaka nikua. Vei keda na qaravi Kalou, na noda cabori keda kece vei Jisu. Our total devotion to God. Me vakaliuci, me vakaturagataki na nomu bula na Turaga o Jisu Karisito. Wili tale ga kina na soli, dua na binibini waqa ni vola levu sa tu qo na noqu soli. Vola ni va. Praise the Lord. Hallelujah. So sa hallelujah. Praise the Lord. Vinaka ga o Jisu, kare. Danisi vaqo e tagi. Tukuni yalo mo na danisi. Ia na gauna ni soli. Qo ga na noqu vakavakadewa e Isiboro, e. Dou sa au talatala qase. Au dau caka papitaiso. Au se dau papitaiso tale ga na tamata. Tou na sa papitaiso nikua, o iko, na nomu baqe, na nomu lavo ni ATM, na kemu isau, na nomu cakacaka, na nomu motoka, na nomu ka qima taucoko, ka taucoko me cabori taucoko vei Jisu. Na bolebole me vakataki Kelepi, nikua e levu na tamata lotu ena loma ni noda valenilotu, qaravi Kalou tu ga, vakaveimama tu ga. Hallelujah. Noda bolei taucoko na noda bula, cauravou, goneyalewa, turaga kei na marama. Ena mataka ni siga edaidai. Ena vakasama ni context qo, e vaka tu na turaga qo, dau duri tu vaka, dau tukuna vaka qo o Mosese. Au vinakata me lako mada na turaga qo, e lade sara ga mai. E qo sa tu vakarau. Ha? Rai tale vaqo o Mosese, raici iratou na 11. Na context dina ni kena veitalanoa. Kepi. Sa donu. Io, tala mai. Na cava o ni vinakata? Na spy, koya lako na spy lai ra, e amata. A levu tu na men's fellowship i Isireli. Era vakarorogo tu ga na cakacaka mana, na blessing, na kana tu na mana. Na milioni qo qai vakararai vaqo o Mosese. Rai vaqo na nona list. A very committed leader and trusted leader. Koya e rawa ni digitaka me lako me lai cakava na job. Matai ni koro cecere o Jeriko, vanua domobula, vabai. Vaya na ka turaga kei na marama. Ai digitaki. Kelepi. Na nona vakanuinui tu, na vakaveiliutaki o Mosese, ka dredre na veiliutaki. Keimami vaqara tu nikua turaga kei na marama na veiliutaki. Na tamata ko e tu ena yasai keimami me vakarau me komitaki na cakacaka. Cakacaka na district, na cakacaka na cell, na soli, na veivakalotutaki, na ka kece ga. Dua na bolebole levu nikua, qai kaya ni top line. O cei ni coordinator na mai qo? Ra sa bese kece tu, ra sa veiba tu. Top line. Rere tu, sa qai qase tu na oya mani. Au sa bole tu. Dua na qase ni ra. Sa retire mai. Top line, na vanua era basika mai kina na tuvawa ni Kalou, Apete Tanoa. Na qase, talatala, na qase, Jerry Radrodro. Semi, Vilitati, Ratucoka. Aleluya. O ira na tamata digitaki, turaga kei na marama. E rawa ni o entrust-taki iko na Kalou. Nomu veiliutaki. Terms of leadership achievement. Sa dina da tara na valenilotu mai Saru, na Namoli da lako mai ke. Ni o pasedetaka o ira kila o ira tara na valenilotu qo, e 30 ga na pasede. Committed era vakatara na valenilotu qo. Kena vo, era lotu tu ga vata kei talatala Kama. Vakabibi o keitou na kai Yasawa. Ni vosoti au, vosa bibi. Lako i valagi o talatala Kama, ra sega ni lotu. Sa leqa yani qo talatala Kama ena 20, 30 na yabaki sa oti. Era sa dui lako. Veivanua. Da sota vata kei ira, isa. Siga gauna qo, o talatala Kama sa mate devu. Tamata yalodina vakacava o iko, o lako tu ga mai me qaravi talatala. Se o vakarairai. Se o kui tu ga na flow, flow. Da vakatokai tiko na vosa vavalagi, the norm, the norm. Sa va tu ga qo, turaga kei na marama, cauravou kei na gone, na kena italanoa nei Kelevi me bolei keda, meda tamata duatani ena yalodina ena qaravi Kalou. Sa taimi qo, sa rauti au mada. Ai, sa bera lesu mai na turaga. Sa 85 na yabaki na qase qo, dodonu me sa retire. Au sa qai raica, turaga kei na marama, na mata e sega kina na retire. Vei kemudou na qase. Sa rawa ga ni o retire mai na cakacaka, talatala Sevu. Io, keda da lako mai na matanitu ni Kalou, na cakacaka nei Jisu Karisito. We have a mission. We have an obligation for this church. E levu tale tu na ka me tu na nona ituvatuva, na nona tatadra na talatala qase. Ena siga daidai me vakayacori. Da kakua ni mai marautaka tu ga na gauna oqo. E kacivi iko tiko na mataqali tamata vakacava, iko na mataqali veiliutaki vakacava. Mataqali cauravou, goneyalewa. Tukuna vei keimami na talatala qase na siga ya, vei keimami na youth. Se yacana vei keitou na kavuriti tu, sa duka levu tu na vanua oqo, veicoco. Sega tu na balcony. Kacivi talatala Semi Ratucoka. Qi vinatia mo Ratucoka. O ira na youth. Ra tara na sui ni lotu. Woo! Na tukuni yani vei keimami. Keimami lade mai liu. Keimami walkathon. Keimami na ivalavala ga ni soli. O iko rawa ni kita, o rawa ni nanuma. Na suicide, na babakiu, na cava qo. Veimataqali ga. Botali. Lovo. Alo, neimami marautaka ena nona kaci mai na neimami veiliutaki. Me keimami lade yani, me keimami cakava. E dua na ivakavuvuli e bolei au kina na siga daidai. Meu kakua ni tamata malumalumu, tamata dadatuvu, tamata gogo, tamata dau soli ulubale. I rebuke you in the name of Jesus. O iko kauta tiko mai na virus, wili kila ga kina o kemudou na, o sa vovola sara mo vosa cake. Na virus ni tawa vakabauta. Na virus ni lotu vakaca. Na lotu ni muri wale tu ga kei na vakakatakata ni dabedabe. Meu mai tinia, ni vosoti au, sa mai, mai tinia. E liu dau front line tu. Dau front line tu. Nikua o sa, e levu nikua o dau raica tiko dau dabe tu i ke. Dodonu me ra sa dau tu i ke sa. Sa vakatale tu mai qo i muri. Isa. O tavale qo lomani. Tamata dau nuitaki tu ena city area. Dredre mada, dredre mada. Na cakacaka ni media, ratou na media. Vinakati, vinakataki na media. So na matasere, na mataqiriqiri. Na cakacaka na district. E sega ni vinakati, turaga kei na marama, na tamata ulubale. Qo e dua na virus. O iko, o idewadewa ni tatao ni cakacaka ni Kalou ena siga daidai. Au masu ena siga vinaka nikua meda duatani vakatakikalavi, meda dau bolebole. Solia mai vei au na ulunivanua. Turaga, vinaka vakalevu sara na nomuni vosa. Mataka vinaka nikua. Okei, keimami na itabatamata oqo. Keimami vuli mai vua na Turaga ni Juta. Vakarau ni nona vakabauta ena nona qaravi kemuni na yalodina. Kaya tu na nomuni vosa ni yalayala, o ni sa solia vei Kelevi na ivotavota. Au masu ena mataka vinaka nikua ni solia na mataqali yalo ni qaqa, yalo ni vakabauta, yalo ni bolebole, na loma ni valenilotu oqo me vakatakikalavi. Keimami dau bolea na ulunivanua se na dredre, na mate se na cava ga. Ena siga edaidai keimami sega ni dau suka i muri. Keimami bolebole me vakataka e tukuna o Paula, au sa rawa, au sa kila na dravudravua, au sa kila na vutuniyau, au sa kila na luvawale, au sa kila na vakaisulu, au sa rawata na veika kece qo, au rawa ni bula ga baleti Jisu Karisito. Koya sa vakaukauwataki au. Au sa masu, Turaga Jisu, vei ira na nomuni tamata, ni qisi ira na cakacaka cecere ni nomuni Yalo Tabu, me ra tamata kaukauwa, me ra tamata qaqa, me ra tamata dau vakayaco ka, me ra tisaipeli dina dau bolebole. Vakarokorokotaki na yacamuni, Jisu na iVakabula dina e duadua ga. Emeni, emeni.